Church gate, church gate, church gate. Church gate, church gate. One chance, one chance. Church gate, church gate, church gate. Church gate, one chance. Abeg, make una hold una change o. I no get change o. Abeg, I no wan make anybody disturb me o. Whether you dey go, church gate, one chance. Enter, enter, make we dey go. Una good morning o. Madam, good morning. Happy Sunday. Same to you. Abeg, make una hold una change o. I no just get change at all. I no need any wahala this kind early morning o. Oga, make you dey go now. You don dey load this motor for how many hours? Dey go. Driver. Sir? Please, give me my money. I'm not going again. Why now? Oga, I am not going again. Motor wey I just suffer, just load since. Motor don full now. Motor dey go now. You say you no dey go again. Why? Darkness and light has nothing in common. You see me here, I am light of God. Beside me is darkness. So both of us can't be in this car. Give me my money, I will take another motor, please. Na wow, the way una take carry this Christianity, eh? Me no understand o. When this woman enter this motor, you understand? E even greet everybody. E no follow anybody make trouble. E no follow you make trouble. Why you come say you wan come down for the motor now? Oga driver, no dey waste time. Give her him money, make e come down. Oga, follow here, come down. Take your money, make e come down. Oga Latman, try buy your own car o. No be that man of that time be that one. I don't know. The light man. Eh. Oga, wait. Wait, wait, wait. Abeg, go back. Ah, this one dey alive o. Praise the Lord. Hallelujah. Madam, eh? Na you help me. Na God use me take help you. Clap am, clap am, clap am for Jesus. Clap am for Jesus. Clap am for Jesus. Madam, eh, Oga? Thank you. God go bless you. Oga, no talk am again. One love. One love. Oh, yeah, yeah, yeah.